Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит аиустициа аминистрра иаҵанакуа аусӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура анапы иану аусқәа, урҭ рынагӡара иацу ауадаҩрақәа. Ашколтә форма, иаҳҭаху, иаҳҭахыму, иара школцыԥхьаӡа алагалара ицәырнагаз азҵаарақәа. Изаамҭанытәиу апарламент аилатәареи аминистрцәа реилазаара аизараҿы иӡбаз азҵаарақәеи. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Ԥхынгәы 29 рзы имшира азгәеиҭоит азиндырратә наукақәа рдоктор, Кавказ ажәларқәа Урыстәылатәи рконгресс ахантәаҩы, Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә ахәаахәҭра-економикатә университет апроректор Тарас Шамба. Аҵарауаҩ 80 шықәса ихыҵра идиныҳәалеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Адныҳәалараҿы ҷыдала иҳәоуп: Ҳаҭыр зқәу Тарас Мирон-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит 80 шықәса ахыҵратәи аиубилеи. Шәара шәгәамч, шәиашара, ишәымоу аԥсҭазааратә ԥышәа ду, шәус гәык-ԥсыкала азнеишьа, еицакра зқәым ахьӡи аҳаҭырқәҵареи шәаԥсахартә иҟазҵаз роуп. Шәара ишәымоу азанааҭ дырра, шәԥышәа, аҭҵаарадырреи шәыжәлар рҭоурыхи рахь ишәымоу абзиабара шаҳаҭра шәзыруеит шәара зыԥсадгьыли зыжәлари рмаҵура зқәашьу, уи зыԥсҭазаара ҵакыс иамоу уаҩык иаҳасабала. Идуӡӡоуп шәара шәлагаламҭа аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы, аԥсуа-аурыс ҵараиура асистема арҿиараҿы, аҩаӡареи ахаҭабзиареи рышьҭыхраҿы. Ҳаҭыр зқәу Тарас Мирон-иԥа, ишәзеиӷьасшьоит ҳагәабзиара, ҳаҭынчра, аихьӡарақәа, ақәра ду. Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиараҿы акрызҵазкуа илагаламҭазы, Кавказ ажәларқәа реимадара ҳарӷәӷәараҿы илшамҭа дуқәа рзы, шықәсы рацәалатәи иџьабаазы Тарас Мирон-иԥа Шамба Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьаразы аусԥҟа инапы аҵаиҩит иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны иазгәарҭеит аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Ари ахҭыс инамадан атәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху Аҟәатәи ашҭаҿы ихацыркын аныҳәа. Аусмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәит атәыла ахадара, ауаажәларра, убасгьы Иорданиа, Ҭырқәтәыла, Ҟарачы-Черкесиеи Аԥсни ишиашоу ицо ҳаимадара рыбжьан. Аофициалтә хәҭа анаҩс имҩаԥган аныҳәатә концерт. Аԥсны Жәлар Реизара аԥшьгарала гәыԥҩык адепутатцәа аҭааит Гал араион. Дара хықәкыс ирыман ҩтәылак рҳәынҭқарратә ҳәаа ахьчара шеиҿкаау аилкаара. Иара убасгьы анхацәа рыбзазаратәи, рекономикатәи ҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭара. Адепутатцәа ирҭааны ирбеит ҩ-ҳәынҭқаррак рҳәааҿы иҟоу агәаҭара-аушьҭырҭатә ҭыԥқәа, еилыркаауан дара рҿы змаҵзуратә уалԥшьақәа назыгӡо русура шеиҿкаау. Алада ҳахцаз иаҳбеит, нас, ишахәҭоу макьана аҳәаа рхиаӡам. Ишахәҭоу иахьатәи амш иаҵанакуа амаругақәа рыла, нас, ахьчагақәа рыла ихиаӡам, аха убригьы иаҳгәыӷуеит. Урыстәыла Афедерациа рхы иаднаҵаз аусқәа мҩаԥыргап, аха егьысгьы ҳахәаԥшыз ара, нас ажәларгьы ҳрацәажәеит, аҭагылазаашьа атәы ҳалацәажәеит, иуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟоуп, нас иҭабуп хырҳәа ыҟоуп, ргәы хымныз ыҟоуп, уи хазы алацәажәара аҭаххоит, егьысгьы нас ҳахәаԥшыз иахьа нас аҳәаа аус ауеит, ишахәҭоу нас ахылаԥшра амоуп. Аиаша уҳәозар, хәыҷык еиҳа нас уи амамзаара ахҟьаны акәзар ҟалап, аха иахьа иара аҳәаа ҳазуҳәо иҵегь еиҳа нас иара авторитет еиҳа иҳаракны иҟаларацы нас иара аҭагылазаашьагьы нас аҷкәынцәа аус ахыруа ахыбрақәагьы хәыҷык еиӷьны иҟазаргьы ҳҭахын. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа рзы ибеиаз амчыбжь хыркәшан изаамҭанытәиу асессиа аилатәарала. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан 15 зҵаара инареиҳаны. Урҭ рахьынтә азакәан апроектқәа ԥшьба дрыхцәажәеит Натали Смырԥҳа. Еишьашәалоу азакәан апроектқәа ҩба: ашәахтә қәҵараҿы апатенттә система азакәан апроекти ашәахтә қәҵаратә система иалкаау аусхкаҿы иҷыдоу ашәахтә ақәҵаразы азакәан апроекти рыдыркылеит ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. У нас было ещё одно заседание комитетов, на котором было принято решение о включении двух данных законопроектов в повестку дня сегодняшнюю и принятии его в третьем и окончательном чтении. Откровенно говоря, не были внесены какие-либо там технического характера, редакционного характера изменения не были внесены. Поэтому можно сразу по порядку поставить два эти вопроса на голосование. Имаҷу, насгьы ибжьаратәу абизнес знапы алаку аусҭгылаҩцәа рыцхраара иазку азакәанопроект акәзар, ирыдыркылеит актәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт-визатә ҟәша аусушьа агәаҭаразы иаԥҵаз акомиссиа иалахәхаз адепутатцәа рсиа шьақәырӷәӷәан асессиаҿы. Аԥсны атәылауаҩразы азакәан аԥсахрақәа аларгалеит Жәлар Реизара адепутатцәа. Уажәтәи азакәан излаҳәо ала, ҳтәылауаа рзинқәа иахьынӡахәҭоу иахьчаӡом. Адепутат Валери Агрба Аԥсны атәылауаҩра зыхәҭоу ауаа рзинқәа ирыцҵатәуп ҳәа иҳәеит. Ҳреспублика ашьаухатә кодекс аԥсахрақәа алазгало азакәан апроект ахәаԥшразы ирыдыркылеит. Иара убри амш аҽны аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәи реилатәара мҩаԥысит. Амш аусхәаԥштәаҿы иқәгылан 39 зҵаара. Убарҭ иаарылукаартә иҟоуп абылтәы иадҳәалоу азҵаара. Аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны абылтәы» ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны рхашәала абжа Аԥсны аҳәынҭқаррахь ииагахарц азы. Кабинет министров постановляет государственной компании «Абхазтоп» перечислить в полном объёме в республиканский бюджет прибыль от долевого участия в ООО «РН Абхазия» за 2018 год. Контроль за исполнением настоящего постановления возложить на вице-премьера, министра финансов Нанба. Ишьҭыхыз ари азҵаара аминистрцәа реилазаара ирыдыркылеит. Уимоу, Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа иҳәеит Аԥсны абиуџьет ахь Аԥсны абылтәы иаланагало аԥара хархәашьас иаиуа. Уи аԥара иалнаршоит Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳаблахь уназго амҩа аиҭашьақәыргылара. Убри инаҷыданы, ҳаилатәараҿы ирзааҭгылан агәабзиарахьчаратә, аекономикатә, атәанчаратә уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа идҵа ҟаҵарала ишьақәырӷәӷәоуп ашықәсан иреиӷьу ақыҭа аконкурс аԥҟарақәа. Иара хықәкыс иамоуп ақыҭа анхаҩцәа акультуратәи, асоциалтәи, ауаажәларратәи ԥсҭазаара ралархәра. Аконкурс рхы аладырхәырц рылшоит ареспублика ақыҭақәа зегьы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба амчыбжь азы Очамчыра араион актив дыдирдырит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Гиви Дапуа. Атәыла ахада уи азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит ԥхынгәы 26 рзы. Ишәгәалаҳаршәоит, уи аԥхьа имаҵзураҟынтә ихы дшақәиҭтәыз Хрипс Џьапуа. Араион дахәоит ҳәа иԥхьаӡаны, иацы снапы аҵасҩит Допуа Гиви Хонел-иԥа, араион дахагылартә еиԥш, иахьагьы имоуп аҭагылазаашьа араион ишахәҭоу ала дацныҟәартә еиԥш, араион аҟны иҟаҵатәу иҵегьы еиҳауп иҟаҳҵаз аҵкьыс. Имариаӡам аҭагылазаашьа, сшәыҳәоит, адгылара ишәҭарц, шәицныҟәарц. Ҳазну амчыбжь азы Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы имҩаԥысит Аԥсны аиустициа аминистр лхаҭыԥуааи рпресс-конференциа. Уаҟа изааҭгылаз азҵаарақәа рымҽхак шыҭбаазгьы, аинтерес ду ахылҿиааит аиустициа аминистрра иаҵанакуа аусӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура. Иахьа ҳара ҳҽазаҳшәеит ари ахырхарҭа иаҵанакуа аҭҵаара. Ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит амаҵзура аиҳабы Зураб Барцыц. Аусӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура иазку азакәан 2016 шықәса рзы ирыдыркылеит, аха иара хаҭала амаҵзура аусура иалагеит 2010 шықәса рзы. Изеиԥшраз раԥхьаӡатәи шәшьаҿақәа, излалагазеи шәара шәусура? Иара аусбарҭа ишахьӡу ала, абри аусӡбаҩцәа ирыдыркылаз аусқәа рынагӡароуп ҳара ҳазҿу. Аха уи аусӡбаҩцәа рыдагьы иҟоуп егьырҭ аусбарҭақәа, абарҭ иаҳҳәозар, аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра аҿы ирыдыркыло аусқәагьы, амиграциатә усбарҭаҿы ирыдыркыло аусқәа, МЧС рҳәоит, нас, абылаҭцәыхьчараҿы, убарҭ игәазҭо асасааирҭақәа роума, егьырҭ обиектқәа ирацәаны иҟоуп, ааглыхратә ахыҟоума, егьума, игәарҭо убарҭ аилагарақәа ирбо анырбалак, ашәҟәы рыҩуеит, апротокол рыҩуеит, ахәԥса рықәырҵоит. Уи дара иаразнак ахә ршәар, усҟан арахь иаарышьҭӡом, аха мызкы ианырымшәалак абарҭ исҳәаз аструктурақәа рызегьы абрахь иаарышьҭуеит, ҳара убарҭ ирыдыркылаз ақәҵарақәа ҳара инаҳагӡоит. Нас уи ҳазалхратәоума, егьи ашәахтә алхра аума, налоговый рҳәоит, егьи таможня, убарҭ зегьы ирыдыркыло аусқәа, ахәԥса зқәырҵаз, убарҭ зегьы мызкала ирызшәаз иршәоит. Ианырымшәалакгьы убарҭ мчыла идыршәара азыҳәан, ҳара, ну, мчыла ҳамҳәои, принудительно, убри ҳа ҳахь иаарышьҭуеит, ҳара ҳусуцәа убарҭ аҩнқәа, ус, аҩны ирыҩноума, рытәноума, аус ахьыруоума, аҵара ахьырҵоума, иахьыҟоу, атәанчаҩцәа роума, зегьы иԥшааны, убарҭ ауал ирықәу рымхны аҳәынҭқарра иаларҵоит. Иҵегь ҳара иҳақәу абри аргыларақәа ирымҳәои, иахьа убри апроблема Аԥсны ирацәоуп, ақалақьқәа, араионқәа рҿы, амшын аҿықәаҿы ҳауаажәлар абри ашәҟәы аҟаҵара хәыҷык ирцәыцәгьоуп, изылшогьы ианыҟарымҵо ыҟоуп. Сыдгьыл аҿы сыҟоуп сара, зегьы сырдыруеит, издыруеит, абрак сыргыларгьы уамак аӡәгьы егьсеиҳәарым ҳәа рхы иақәгәыӷны изыргыло ыҟоуп, аха убри ашьҭахь аҩны, ақалақьқәа, араионқәа рҿы реиҳабыра асудқәа рахь арзаҳал аналарҵалак, аӡбаҩцәа ирыдыркылоит ақәҵара, абри иргылоу асасааирҭоума, аҩноума, иара убас ааглыхра азыҳәан, акырҭира азыҳәан, амагазин дыргылама, адәқьан дыргылама, убарҭ иқәхтәуп ҳәа ақәҵара анрыдыркылалак, ақәҵара анагӡара азыҳәан ашәҟәы аарышьҭуеит ҳа ҳахь. Уи нас акым, ҩбам, хԥам абри ашықәс маи 1 инаркны ҳара аусура ҳалагеижьҭеи, еиқәысыԥхьаӡо салагар хәыҷык ирацәахоит. Иқәҳгаз асасааирҭа ыҟоуп, аҩнқәа ԥшьба-хәба, аҩнқәа иашамкәа иахьдыргылаз архитектура еилаганы ақалақь аҿы, аиҳабыра иангәарҭалакгьы, архитектура, архитекторцәа ашәҟәы анырҩлак, арзаҳал аналарҵалак, аӡбарҭаҿы аӡбара ирыдыркыло убри инаҳагӡоит. Нас иара убасгьы ауаҭахқәа аибашьра ашьҭахь ирацәаны ашәҟәы рымамкәа абри иҩналаз, ну, иахьӡи, амзызқәа рацәоуп, аӡәы иҩны блит, аӡәы иҩны еилаҳаит, аӡәы аибашьраан иҟаз арыцҳарақәа ирыхҟьаны, ирацәаны ҳажәлар рыҩны рыдәны рцәыӡит. Убри иахҟьаны дасу иахьизымариаз ақалақь аҿы ауаҭахқәа ааныркылеит, аҩнқәа ааныркылеит, дара иртәымыз. Аха убри ианаамҭаз, ишаамҭаз ицаны, ақалақь аиҳабыраҿы ишақәнаго ишьақәырӷәӷәаны ашәҟәқәа зымгаз ыҟоуп. Аха убри дара абарҭ ауа ишыҩназ, даҽа шьоукы цаны ашәҟәқәа ҟарҵеит. Аха арҭ ашәҟәы ркуп, ари са истәуп, иҳәеит. Егьи сара ара сынхоит, иҳәеит. Убри апроблема аныҟалак, нас асуд ахь ианнеилак, иахьӡи, аӡбарҭаҿы ирыдыркылаз ақәҵара, ари иҩноу дәылцаны, ашәҟәы змоу дыҩнаҵатәуп. Убри апроблема ҳа ҳҿы иаауеит, убри ҳара иаҳцәыцәгьоуп, имариам аҟаҵара, аха иҟаҳамҵар ҟалаӡом. Ҳара убас изныкым-ҩынтәымкәа убри проблема аныҟалак, ҳаргьы ауаа ҳахьрацәажәо, иахьҳацәажәо ирҳәоит, азакәан аус амур, ас дасу иааиԥыхьашәаз, ахы ааиԥыхьашәаз иаанкыланы дынхо далагар, ҳара аԥеиԥш ҳамаӡам. Иарбан ӡбамҭақәа шәара шәахь еиҳа лассы-лассы иаарышьҭуа, иарбан усқәоу аус здыжәуло хаҭала? Зегь реиҳа ипроблемоу абри, уажәы ишәаҳазар ҟалап, абри Пицунда асасааирҭа, акурорт аганаҿ, абри азаповедник аҿы, аҳәарԥсараҿы аҩнуҵҟа, убра ииашамкәа ашәҟәыда идыргылаз асасааирҭа убри иқәхтәхеит. Ақәҵара рыдыркылеит аусӡбаҩцәа, уи араион актәи аҿы аиҳабыра иреиҳаӡоу аусӡбарҭаҿгьы ирыдыркылеит, убри аус иқәгатәуп ҳәа. Уи апроблемақәа рацәаны иазцәырҵит, уа згәы иананамгоз ҟалеит, ауатә ҟалеит, ахытә ҟалеит, аха иара убас егьа иҟазаргьы, еиҳацра иҳавагылеит уа аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра, иреиҳаӡоу апрокуратурагьы убас ҳаилаланы, азакәан ԥшра аҭаны ишақәнагаз убри аус наҳагӡеит. Иара убас убри еиԥш иҟоу, акым-ҩбам иҟоу рацәоуп иқәҳгаз. Абра ишәаҳазар ҟалап, џьара Аҟәа ақалақь убас ақәгара азыҳәан ҳахьнеиз, ҳусуцәа аграната ршәны ирылалыжьын, аԥшәма ԥҳәыс иахьа лус ӡбаны дҭакуп. Иара убри адагьы иҵегь ауаҭахқәа аанызкылаз, ашәҟәы змамкәа, егьырҭ измаз ашәҟәқәа ашәҟәқәа, аордерқәагьы аулицаҿ иаанхеит. Урҭ аӡбарҭаҿы арзаҳал анырҩы, аӡбарҭа ирыдыркылеит, абарҭ иҩноу дәылцаны, дахьынхаз аԥшәмацәа рыҩныҟа рыхынҳәра. Уи апроблема даара имариам, уахьнеилак ҳара 10 шықәса ара ҳаҩнан, ҳашԥадәылшәцо ҳаҳәаны, егьина убас, аха мчыла, мчыла акәхеит, зныкым, ҩынтәым, хынтәым, убас шьоукы аҩны идәылҳцар акәхеит, убарҭгьы идәылҳцеит, ну, идәылҳцеит, ажәа аҳәара мчуп, аха, ну, идәылымҵыр ада ԥсыхәа амамкәа иҟалеит. Нас рмал дара дәылганы ишьҭаҵаны, нас егьырҭ, урҭгьы ара игылоуп, убырҭгьы наганы иҩнаҵаны, ацԥха ԥсахны иҩнаҵаны, убри ашәҟәы рыҭаны, убра инҳажьуеит. Уи даара уамак угәы иахәо иҟам аҟаҵара. Иаха нас азакәан иаҳәоит, азакәан иаҳәо ҟаҳамҵар, ҳаԥхьаҟа аӷьацара азыҳәан, ҳаԥсны азыҳәан иаҳцәыцәгьахар ҟалап ҳанхара. Ҳазҭоу ашықәс алагамҭаз мҽхакы ҭбаала изыхцәажәоз акредитқәа ртема аҵыхәтәантәи аамҭазы уамак иаҳмаҳауазаргьы, аусбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура аиҳабы иажәақәа рыла, аҳәынҭқарра аԥара азырхынҳәра рнапы алакуп. Жәабранмзазы иҳамаз аинформациала, аусӡбарҭақәа рахь еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ашәҟәқәа дәықәҵан, 370-ҩык акредит ԥарақәа зқәу идырхынҳәырц. Урҭ зегьы рзы аӡбамҭақәа рыдыркылеит. Анаҩс аусура шеиҿкааз далацәажәеит Зураб Барцыц. Ҳадҵақәа иҳамоу шынаҳагӡо еиԥш, иара убри акредитқәа рырхынҳәра азыҳәангьы иҳалшо ҟаҳҵоит. Убыржә иахьа абра ҳа ҳаиқәшәаанӡа, убыржә сыҟан аҵәахырҭатә банк аҿы, аиҳабы иареи сареи ҳаицәажәон, иҿыцны аҷкәын аусура далагеит, даара уаа изеигәырӷьаша ҷкәыноуп, агәра згоит уи ишиҭаху абри аситуациа иҟалаз шыриашатәу, ҳаргьы убри ҳҭахуп, ҳаицхырааны, ҳаргьы аҳәара шьҭаҳҵеит, иаргьы аҳәара шьҭеиҵеит, абри ҳаивагылан, ҳаицхырааны абри апроблема иҟоу ҳамҩа иқәҳҵарц. Ҳара абра ҳаус аауеижьҭеи, абра ацифрақәа жәаха телехәаԥшраҿгьы исҳәон, 3340 ус ҳара ҳахь иааит, абри анагӡара азыҳәан миллиардк аҟара аԥара зныз. И 5 миллионк доллар, и 100 000 евро. Убарҭ рҟны абри иҳалшоз архынҳәрала абри ашықәсала 13 миллиони 500 000 рҟынӡа аԥара ҳаргьежьт, аха уи шьоукы ргәы иаанагоит, абри 13 миллион ада уи аус аҿы уаҳа акгьы ҟаҳамҵеит ҳәа. Ҳара абри ҳацхыраарала 13 миллион рыдагьы уа ирхынҳәуп аԥара змам ртәы, абри усҟан аԥара аныргоз иаларҵаз амал. Уи ауаҭахқәа, аҩнқәа, асасааирҭақәа, иара убри иаҳҳәозар, уа ирацәаны иҟоуп ауаҭахқәа, аԥара анырмоу, ауаҭахқәа рымхны аҳәынҭқарра ахатәрахьы ииагоуп. Уи абаланс, абанк, аҵәахырҭатә банк аҿы абаланс иқәгылоуп, уи дара иртәуп ушьҭа. Амни аԥара ирырҭаз анырзырымхынҳәы, абри амал рымҳхит. Уи аҩнқәа рацәаны иҟоуп. Асасааирҭа. Шәара шәмаҵзура иалҵшәахаз? Ааи, уи иалҵшәахаз ирацәоуп. Иара убарҭ уажә проблемас иҳамоу, убарҭ зегьы абри абанк асаит аҿы иқәгылоуп аҭира азыҳәан. Аха ҳара проблемас иаҳзыҟаз уи адагьы абри амал згаз рмашьынақәа аларҵон, аԥара ҳзымшәар, амашьына жәгы ҳәа. Убас иҟоу амашьынақәагьы ыҟоуп, нас ауаҭахқәагьы, аҩнқәа ишысҳәаз еиԥш, аха иҭины аԥара ылхра ҳалшаӡом. Избанзар, ҳара убас, иахьӡи, азакәан ҳадҳамкылаӡеит ҳаиҳабыра, нас уи ишақәнагаз усҟан арҭ азакәанқәа ҳара аус шаҳауша ҳарыдыркылеит, аха абри аҭира азыҳәан, апроцедура аҟаҵара азыҳәан азакәан ҳамаӡам. Уи азакәан аныҟамло, уажәы аположение ҳәа, нас ишьақәырӷәӷәаны, иҩны иҟаҵаны иаҳшьҭит кабинет министров ахь. Урҭ абыржәы ааигәаратәи аизара иҟало аҿы ирыдыркылараны иҟоуп. Убри ирыдыркылар, нас иаҳзымариахоит, избанзар, абри заложенное имущество ҳәа абри изысҳәоз, ауаҭахқәа роума, аҩнқәа роума, амашьынақәа роума, иара убас иҟоу амал зегьы иқәыргыланы, на торгах ҳарымҳәои, Урыстәыла нас иаҳҭиуеит. Иаҳҭир абри аԥара илҵо, нас аҳәынҭқарра абанк аҿы иалоуҵоит, абанк аус аура азыҳәан абри аиҭарсра азыҳәан ирзымариахоит. Аха иахьа абанк убас аситуациа ыҟоуп, аԥара маҷуп. Изыхҟьаз абас ауаа аԥара ргон, аԥара аныргалак идырхынҳәӡомызт. Убыржә иахьа ҳалацәажәон абра, иҟоуп проблема аԥара, иҵаауеит, абасҟак имаҷны изцәыргьежьи, 14 миллион маҷуп, егьи иҟашәҵаз уамак алҵшәа амам ҳәа зҳәогьы шьоукы ыҟоуп, аха алҵшәа злаиуеи акредит згаз Ҭырқәтәылаҟа ицаз рацәоуп. Аӡәым, ҩыџьам, хҩым, ԥшьҩым, хәҩым, ну, арепатриациа аҿы сара пату рықәсҵоит, ҳашьцәа роуп иааит, аха убра сара убас агәаанагара сымоуп, шьоукы убрантә иааны аԥара ганы шьҭахьҟа ицаз, убри иазхәыцны иааны иҟарҵазшәагьы убас сгәы иаанагоит. Шьоукы рыцхраазар акәхап, аха абра рыжәлақәа рыхьӡқәа уажәы аҳәара уамак иԥшӡамзар ҟалап, аха аԥара иааиуан иргон 10 000 доллар, 20 000 доллар, 40 000 доллар, нас миллионла иргон, нас ихынҳәны ицон. Уи ауаҩы аԥара аниго, иара малк имоу ала, иашьҭахь ала, ишьҭахь дазхиоума абри ахә аргьежьра? Имоума убасҟак авозможность рымҳәои, дгәаҭазар акәын. Аха ҳа ҳбанк убас усҟан аус шауаз ала, сыздыруам, изларырҭоз, ишрырҭоз аҳәара цәгьазар акәхап, са исызҳәом, уи ахәшьара са исзаҭом, аха уи даҽа шьоук ахәшьара арҭозар акәхап. Аха убарҭ аԥарақәа ицаз, урҭ арахь игьежьуа ҳәа егьыҟаӡам, изыргьежьуа ҳәагьы мчы ҳаргьы иҳамам, даҽа мчыкгьы ҟалоит ҳәа сгәыӷуам сара. Аусӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура иаду аусқәа рсиа абри ала ихыркәшаӡам. Уахь иаҵанакуеит зынагӡара ахәҭоу аӡбамҭақәа зегьы. Априговор рымҳәои, ауаҩы аӡбаҩ ианиқәиҵо, уи хәышықәса иқәҵаны, 100 000 ахәԥса иқәиҵар ҟалоит. Или дҭамкӡакәа зынӡаск ахәԥсала мацара аштраф ҳәа рымҳәои, аштраф иқәҵаны доуижьуеит. Убри ахәԥса рылхра, убригьы ҳара ҳусбарҭа иадуп. Уигьы проблемоуп, убарҭ ацәгьаура ҟазҵаз ауаҩы адәахьы данаанхалак, уи ами иқәырҵаз, аӡбаҩ иқәиҵаз ахәԥса шшәатәу идыруеит, аха дашьҭоуп абри ишысымшәаша, убас амзызқәа зегь ԥшааны, аԥара са исымаӡам, аус зуӡом, егьи ҳәа иҽацәихьчо далагоит абри аштраф ашәара. Убри аҿы ҳхы иаҳархәои ҳара абри ауал зқәу, уи ана акредит иазку иҿгьы, абри апенсиа зауа, аулафахәы зауа, астипендиа зауа, акарточкала, значит, иахьа ус Аԥсныгьы иҟоуп, нас Урыстәыла, адунеи зегьы аҿы ус иҟоуп, акарточкала ианроуа абри аԥара, убра иахыхны абри аҳәынҭқарра иахь, асчиот ахь иалаҳҵоит. Абри ацәгьаура ҟазҵаз рҿгьы убри еиԥш иҟоу ҳхы иаҳархәоит, уи аус иуазар, апенсиа иоуазар, аха аусгьы имуа, арахьгьы, тәанчаҩны арахьгьы дымнеицкәа, аулица дананхалалак, абри амалгьы иара ихьӡала иуаҭах ыҟам, имашьына ыҟам, иҩны ыҟам, иара ихьӡала иҟаӡам. Изутәи, иҳалшои? Уажәы азакәан абри апрокуратура аиҳабыра ҳрацәажәеит, ҳаицәажәеит, азакәан аҿы иалшоит, иҳалҳаршоит ҳара абри аштраф изымшәаз, абри иштраф ацынхәрас аҭакра иқәҵара. Убри сара сгәы иаанагоит, дара иазхәыцратәы, убри еиԥш иҟоу аус ҳаналагалак, уаанӡа абри апрактикаҿы иҟаҳҵаӡомызт. Ну, ҳара ус иаауеижьҭеи егьи иаҳцәыцәгьан, аха уажәы ҳазлеилацәажәоз ала азакәан иаҳнаҭоит убри еиԥш иҟоу ахархәара, значит, аштраф анимшәа ашьҭахь аҭакра. Уи даара, конечно, уи аҿынӡа зхы назгаз уи гаӡароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, еснагь убри аштраф ишәаратәы џьара ихы иахәаша џьара акы ԥшааны ишәароуп аҳәынҭқарраҿы, уал иқәу ишәароуп, дызусҭазаалак. Уи ашәахԥса иоума, егьи, я не знаю, аналог аума, зегьы, убарҭ зегьы изқәу ирымшәар, ҳҳәынҭқаррагьы ԥхьаҟа изышьақәгылаӡом. Убри ауп ҳаргьы ҳазегьы иаҳҭаху, ҳазҿу, џьара гхақәак ҳаргьы иҳамазар ҟалап, аха ари аусбарҭа иахьа ашьапы иқәгылоит. Хәыҷы-хәыҷла иӷьацоит, ҳавагылоу рацәоуп, ҳаилызкаауа рацәоуп, шьоукы ҳахьеилырымкаауагьы ыҟоуп, аха аиҳа, основная масса рымҳәои, абри ажәлар ҳаилыркаауеит. Ақыҭауаа роума, егьи, абри зегьы иҟаҳҵо ҟаҳамҵар, ҳаԥхьаҟа иаҳцәыцәгьахоит Аԥсны аҳәынҭқарра аргылара. Азакәан аныҟала, аусӡбарҭақәа аус аныруа, урҭ рыӡбамҭақәа назыгӡо амаҵзурада ԥсыхәа ыҟам. Ари зегь еидҳәалоу хырхарҭақәоуп. Иџьашьатәызар ҟалап уажәраанӡа анагӡаҩцәа рыда азакәан аус аҳарурц шаҳҭахыз. Азиндырҩцәа ргәаанагарала, уи ҟалашьа амам. Раԥхьатәи ашьаҿақәа ауадаҩрақәа маҷымкәа ирыцзаргьы, ҳгәыӷуеит аусӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура алҵшәа бзиақәа аанарԥшлап ҳәа. Иакәу ашколтә форма. Ирацәахеит ари алагала ҿыц иахылҿиааз ацәажәарақәа. Ахә, ахаҭабзиара, адәқьан, ирацәахеит агәынамӡарақәа гәыԥҩык аҭаацәа рҟынтә. Убри аан ашколтә форма ахәыҷқәа еиҿнакаауеит, еиҟаранатәуеит ҳәа зыԥхьаӡо еиҳахеит. Изхылҿиаауазеи ацәажәарақәа? Иарбан гәаанагарақәоу иҟоу? Аганқәа зегь рыҭҵаара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Елана хәыҷы сынтәа аҩбатәи акласс ахь дцараны дыҟоуп, бзиа илбоит лышкол, илгәаԥхоит адҵақәа рыҟаҵара. Ашкол ҭалара дшазыԥшу ҳалҳәеит, аха акамера аҿаԥхьа ацәажәара дацәыԥхашьеит. Лара леиԥш иааиуа цәыббрамзазы лашьеиҳабы Ҳаџьараҭгьы ашкол ахь дцараны дыҟоуп. Еланеи Ҳаџьараҭи рыдагьы ари аҭаацәараҿы иҟоуп даҽа ҩыџьа аишьцәеи ҩыџьа аиҳәшьцәеи. Агәӡера аҳаблаҿы инхо фҩык ахәыҷқәа ран Емма Аҳмеда-ӷла уажәнатә ашкол ҭалара аҽазыҟаҵара далагахьеит. Ацарахьы ицараны иҟоу ҩыџьа лхәыҷқәа ишықәнаго еиԥш еилаҳәатәуп азеиԥш ԥҟара инақәыршәаны. Агәыӡератәи ашкол аҟны акәзар, еицҿакны формак алырхит. Ну, иаҳагьы еиӷьуп иахьаҟарҵаз, еиԥшны, иԥшӡаӡа, уаныҩналогьы угәы ҟалоит, арҵаҩы ду, арҵаҩи аҵаҩцәеи еиҩудыраартә еиԥш иҟалоит. Ашкол ааны арҵаҩы дысзасуан, ашкол аан иааргоит рҳәеит, убри азыҳәан ашкол аан иаҳагьы еиӷьуп иугар, зегьы еиԥшны иҟалартә еиԥш. Аеҵәа ԥшшәы хԥаны ицоит, ну, костиумгьы ишицу, сорочка шкәакәа аҵаҵаны убас иҟалоит. Исылшоит ҳәа, исылшаӡом ҳәагьы исҳәаргьы, ну, ԥхашьароуп уажәы 8000 мааҭ азыҳәан аформа аумхәар, ҩыџьа рышьҭра азыҳәан исманшәалахоит ҩыџьа ртәы аахәар. Аҭаацәара иахьырзыманшәало рхәыҷқәа рзы ашколтә форма аархәарц алшара шрымоу атәы инаҵшьны иазгәарҭеит иакәу ашколтә форма алагалара аԥшьызгаз Аԥсны аҵарадырра аминистрраҿы. Ашколтә форма ашкол хәыҷы иаҳа деиҿнакаауеит, идисциплина арӷәӷәахоит, убри хықәкыс иҟаҵаноуп ишалагала ашколтә форма. Аҭаацәа иара убри аформа дара иахьырзыманшәало убра иаархәар ҟалоит. Иарбан формоу, моделиу, иара иарбан ҵкума, сарафанума иаархәо, еилацәажәаны иаархәоит ишырзыманшәало. Иҟоуп ашколқәа, араионқәа уаанӡагьы иныҟәызгоз ашколтә форма. Урҭ ишныҟәыргац иныҟәыргоит. Ҵыԥхи аҭаацәа ирзаархәазар иара ашколтә форма, сынтәагьы убри изыманшәаланы ишәызар, ишәызааит ахәыҷы. Иалагало ашколтә форма атәы ҳҳәозар, ԥҟара хадас иамоуп ашкол хәыҷқәа зегьы ирзеиԥшу аеҵәа ԥшшәы амазарц. Убри аан аминистрра ашколқәа ирынаҭеит алшара аҭаацәареи ахәыҷқәеи рхала иргәаԥхо амодель алырхыртә еиԥш. Аԥснытәи ашколқәа жәпакы рҟны аформа иҿыцу лагалам, Пицундатәи, Гәдоуҭатәи, Лыхнытәи, Аҟәатәи ашколқәа ҳәа урҭ иреиуоуп. Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҵаҩцәа инеибеиԥшны еилаҳәаны ашкол ахь иныҟәоижьҭеи 10 шықәса иҵаӡам. Уи адиректор Аида Қәарчлиаԥҳа иазгәалҭеит, уи раԥхьаӡа инаргыланы ахәыҷқәа рыбжьара ҭеиҭыԥшла, еилаҳәашьала аицлабра азҵаара шаӡбо. 11-тәи аклассқәа, классцыԥхьаӡа сара имҩаԥызгеит абри ашкол аҿы иԥсахырц ишәҭахуи ҳәа, ижәбар иаҳа еиӷьны аҵара аганахьала, ашкол аформа аганахьала. Дарбанзаалак х-класск ауҳашьҭит сынтәа, аӡәымзарк аӡәы имҳәеит абри ашкол аформа, ииашоуп, ашкол аформа ахьалагало иаҳгәаԥхоит ҳәа, абас ахәыҷқәа зегьы иҩны абас еиԥш исырҭеит, ҩырала акәын ишымҩаԥызгоз, зегьы иақәшаҳаҭхны ибзиоуп. Лафныгьы иназҳәаз дыҟоуп ахәыҷқәа аӡӷабцәа, уаҵәы иаҳшәаҳҵои ҳәагьы азхәыцра ҳаҟәыҵит ҳәа. Аформа акәша-мыкәша ирацәаӡаны ацәажәарақәа ыҟоуп. Аҭаацәа аҭел исзасуеит, исыдҵаалоит, ҳашкол аформа иҳамоу шәыԥсахуама ҳәа. Мап, ҳара ҳашкол аформа иҳамоу шыҟац иаанхоит, ишааханынтә ишалаҳгалаз еиԥш. Иҿыцу аԥҟарақәа иарбанзаалак алагала ҿыц еиԥш рыдкылара есқьынгьы имариам усуп ҳәа лгәы иаанагоит Илонова-ԥҳа. Ан қәыԥш излалҳәо ала, ашколтә форма раԥхьаӡа инаргыланы аҭаацәа раҵкысгьы ахәыҷы ихаҭа дарманшәалоит. Раԥхьаӡа акәны, хышықәса раԥхьа аформа анҳаларгыла, ақалақь аҿы иҟаз адәқьан аҿы, нас иҳадыргылаз аҭаацәа ахьеицәажәоз иҳаҳазоуп, ҳнеины иаҳхәеит аформа иара иаҭахыз. Уажәшьҭа изеиԥшроу ҳдыруеит, иарбан ԥштәу ҳдыруеит. Раԥхьаӡа иаҳхәоз ара уамак ҳгәы иақәымшәаӡеит, иара ахаҭабзиарагьы, нас ахәгьы мариаӡамызт. Ааи, аха егьырахь, нас ҵыԥх, ҳара уажәшьҭа ахақәиҭра ҳаман иахьаҳҭаху аахәара, ус хаҭала адҵа ҳаҭаны, абри адәқьан аҿы шәнеины иаашәхәароуп ҳәа, ҳарҵаҩгьы, ма администрациа ашколгьы ус аӡәгьы адҵа ҳаимҭаӡеит. Хаҭала сара схәыҷы лзыҳәан исҳәозар, лара илгәаԥхоит аформа. Насгьы иҟоу, ашкол аҿы иҟоу аԥҟарақәа дрықәныҟәоит, иаҳҳәап, мышкы ус иҟаларгьы, нас арҭ хәыҷқәоуп, зны-зынла аемблема анырхашҭуа ыҟоуп. Убри игәнылгоит, ишаҭаху лдыруеит, нас са сгәаанагарала дара иарԥшӡоит, еиҿнакаауеит. Аҟәатәи актәии афбатәии ашколқәа рзы акәзар, ари аҵара шықәс азы аҿыцрақәа рацәахоит, аформа анаҩсгьы иалагалахоит ашколтә емблемақәагьы. Афбатәи абжьаратә школ адиректор иазгәеиҭеит ари аус аҭаацәагьы арҵаҩцәагьы ҭакԥхықәрала ишазнеиз. Џьумбер Салаҟаа иажәақәа рыла, ашкол хәыҷқәа рҭаацәа еицҿакны иалырхит аеҵәа ԥшшәы змоу ашколтә форма. Убри аан аҭаацәара рыбжьара ацәажәарақәа цәырҵит, иалкаау дәқьанк аҟны уи аформа аархәароуп ҳәа рабжьаргошәа. Урҭ ацәажәарақәа ҵаҵӷәыс ирымоу аилкаара ҳҽазаҳшәеит, аха акамера аҿаԥхьа ацәажәара мап ацәыркит. Афбатәи ашкол адиректор иакәзар, абар уи аҭагылазаашьа иахиҳәаауа. Абри иароуп ҳәа, аформа иара ҳара иҳамӡахуазар, нас иҟашәҵа абас ҳәа раҳәаны, еиԥшны ҟалашьа иоуӡом, уи даҽакгьы цәгьа иаанамгааит. Убри аҟынтә, нас, са сразҵааит ахәбатәи ашкол, аԥшьбатәи ашкол, ишԥааҟашәҵеи, ишԥаажәгеи ҳәа. Абас, абас рҳәан, абас адәқьанк аҟны иахьаҳхәоз ҳәан, ҳцеит убра. Ҳахьцаз абас, абас анаҳҳәа, иақәшаҳаҭхеит, нас, иахьынӡаҳалшо ҳшәыцхраауеит рҳәан, рыԥштәқәа ааҳган, аҭаацәа еизганы ҳрылацәажәеит. Аӡәы-заӡәгьы гәык-ԥсыкала ирыдыркылеит аформа ҳахьиасуа. Уи сара, нас, ари апротокол ыҟоуп, аизара, сара уажә ҽакала иҟамкәа исызҳәаӡом, избанзар, 200-ҩык ауаа ахьыҟаз амала, нас, ани анацәа рыбла ҽакала иахәамԥшуеи, абри аӡӷабцәа ирызкыз, иара ахаҭабзиара ргәамԥхеит аматериал злыхыз. Убригьы азҵаарагьы ӡбахеит. Убыс расҳәеит, ишәҭахызар, шәа ишәӡахы. Ишәҭахызар, ҽаџьара иаашәх. Уи шәа шәусцалоуп, амала еиԥшызароуп зегьы. Формагьы, ԥшшәылагьы зегь рыла еиԥшызароуп. Унеины нахьхьи џьара ига ҳәа сара аӡәгьы иаҳамҳәацит. Амала абаза аҟазароуп, база уаҩ ҳәа ами нас, ари илымшазар ауеит, изымшаазар ауеит, изымӡахызар ауеит, днеины иахьааихәаша. Уи анаҩсгьы иҟалеит ашколтә форма злаӡахугьы ишыӡахугьы згәамԥхаз, аха ара изгәаҭатәуп, афбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рзы аформа ахьаҿарҵаз Аҟәатәи адәқьан аҟны ишрымоу Москвантә иааго амаҭәа иақәнаго, уи ахаҭабзиара зырҵабыргуа алицензиа. Аратәи ахәқәа ҳрыхәаԥшуазар, 4000, 4300 мааҭ рҟынӡа формак ахәнаӡоит. Адәқьанқәа рҿы имазеиу аформа ахәара зҭахым, уи ахәи аӡахышьеи ахаҭабзиара згәамԥхо рзы ирымоуп алшара аӡахҩы иҟны аҿаҵара. Июнь мза алагамҭазы афабрика Модатекс ахь хыԥхьаӡара рацәала аҭаацәа аҭел иасуан, еилыркаауан аформа аӡахра иацааиуа азҵаарақәа, аха иахьа уажәраанӡагьы аӡахра аӡәгьы даламгац. Аҭел иаҳзасуеит, еилыркаауеит, ҳнеира ауама, ҳанбанеиуеи, иарбан ԥшшәу, иарбан абоу, иаҳа еизеиӷьу ҳәа иҵаауеит. Иаҳзасқәо рацәаҩуп. Иҳамоуп алшара ирыдаҳгаларц абақәа, аԥхынтәи агабардин ҳәа изышьҭоу, аласа иаҳа иҵахо, нас аӡын иршәырҵаша. Урҭ ҳамоуп ҩ-ԥшшәыкны, аиқәаҵәеи, аиқәаҵәа иаҳа имаҷуп иахьыршәырҵо ашколқәа, аха аиаҵәа ԥшшәи. ҩ-ԥшьҩыкны иҳамоуп ирыдаҳгалаша. Насгьы ианҿарҵалак уи иаҭаху аҳәынҵәроума, аибаркыгоума, урҭ зегь рыла ҳаиқәшәоуп, ҳахиоуп. Ашколтә форма иҟоуп асарафан ала, асарафани ахыхьтәи апиджак зқәу, аиԥкеи ажилети апиджак зқәу, ну, мчыбжьык аҩныҵҟалара иҟаҳҵар ҳалшоит. Ахәыҷы рацәа змоу зфинанстә ҭагылазаашьа уашәшәыроу аҭаацәарақәагьы уажәнатә агәыҳалалратә фонд Кьараз аусзуҩцәа рыҽрымардо иалагахьеит. Сынтәа азеиԥш школтә формала рхәыҷқәа реилаҳәара рылымшаргьы ҟалоит, убри аҟнытә урҭгьы ацхыраара иақәгәыӷуеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы Кьараз ацхыраара зырҭо ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа 400 инарзынаԥшуеит. Вообще для любой семьи собрать ребёнка, даже одного ребёнка в школу очень затратно. Ну а что говорить о многодетных семьях, которые зачастую живут либо только на пособие, либо живут за счёт каких-то сезонных подработок. Наша организация ежегодно проводит акцию «Счастливого 1 сентября» по сбору школьных принадлежностей. Соответственно, мы полученную помощь выдаём многодетным семьям, которые находятся у нас на попечении. В прошлом году нам очень сильно повезло, поскольку нам пожертвовали школьную форму, и мы смогли также обеспечить и школьной формой, другой одеждой, обувью, портфелями большое количество детей. Были также случаи, когда мы способствовали тому, что ребёнка просто пустили в школу, когда родители не хотели его отправлять, поскольку у них просто не было средств на то, чтобы обеспечить всем необходимым. Уже поступают нам в организацию звонки и конкретно о том, чтобы мы помогли людям приобрести школьную форму. К сожалению огромному, наша организация не в состоянии обеспечить не то что всех, а, наверное, даже половину наших подопечных конкретно школьной формой, потому что, ну, сами понимаете, она не совсем дешёвая. Аԥсны аҵарадырра аминистрраҿгьы инаҵшьны иазгәарҭеит, зхатә харџьала ахәыҷқәа ашкол ахь ицартә еиԥш формала реибыҭара злымшо ҟалар ацхыраара шрырҭо. Иашоуп, иҟоуп аҭаацәа рацәа, иахьыҟоу ахәыҷқәа рацәаны измоу, ашкол ахь ахәыҷы ишьҭра имариаӡам, уи иашоуп, зегьы иаҳдыруа усуп. Аха аҭаацәа роуп, нас, ахәыҷы деилаҳәаны, деиқәыршәаны ашкол ахь дзышьҭуа. Аха ус еиԥш азҵаара ҟалар, нас, изцәыцәгьахо ашкол ахь, нас, ахәыҷы ишьҭра деилаҳәаны, хымԥада, уи аус ҳара ҳацхраароуп. Ус инҳажьуам ахәыҷқәа, ашкол ахь иҳашьҭуеит. Уи адагьы иазгәарҭеит, ҵыԥхтәи рышколтә форма аеҵәа ԥшшәамызҭгьы, сынтәагьы уи рхы иадырхәарц шрылшо. Асида Малиаԥҳа, Артур Каланӡиа, Асҭамыр Гәажәба, Беслан Џьынџьал, ҷыдала алкаақәа рзы. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Абзиараз, иааиуа амҽышанӡа.